Maka apabila tidak ada bagi kunci itu gigi, maka tetap tidak akan terbuka pintu. Han terbuka pintu ibadat bagi geutanyoe, meunyoe geutanyoe tale tapakée ata nyang hareuem. Dan apabila tidak terbuka pintu lemari, bagaimana sampai geutanyoe kepada sesuatu yang ada dalam lemari daripada taat? Nyan logika jih. Jadi taat ibadat nyoe ka geusimpan dalam lemari, nyang kunci lemari nyan adalah doa, mohon doa. Kemudian nyang igoe-igoe jih adalah ata nyang hareuem. Jadi bah keudeh. Bah udeb dalam keadaan sederhana, pas-pasan. Keupeue teuma mewah that, rumoh mewah, moto mewah, kehidupan tanyoe mewah, ureuëng-ureuëng galak geutanyoe. Tapi harta nyang tarumpok daripada harta nyang hareuem. Karena rezeki nyang paleng rayeuk sebenarnya jih aneuk nyang saleh. Nyoe udeb lam nyoe ka di akhir-akhir zaman. Di akhir zaman mandum peunoh deungon nyang hareuem, peunoh deungon nyang riba, nyang masa boh nyan. Hana taturi nyan, toh nyang haleue, toh nyang hareuem, sehingga han tapisahkan lé. Nyang haleue pih hana taturi, nyang hareuem pih ka meunyoe luruh. Maka geuyue nyang sedapat mungkin harus tahindari ata nyan. Bék sampai tamita péng bak teumpat nyang hareuem, kemudian lé geutanyoe tapuwoe péng hareuem nyan, dipajoh lé aneuk, dipajoh lé keuturonan tanyoe, nyoe beubahaya bagi até aneuk-aneuk tanyoe. Nyan baru. Nyang syubhat nan sinan, makna nyang syubhat nyoe ragu-ragu teuh, nyoe nyang na nyoe peue haleue peue hareuem. Jadi nyang syubhat meunan cit. Jadi bék sampai lé geutanyoe ureuëng peunoh tuboh geutanyoe deungon nyang hareuem. Maka jih kadang-kadang beu taibadat kepada Allah. Bahkan awai-awai nyan mudah, teunang dalam ibadat. Ini padahai harta geuhana. Mungkin ata nyang haleue nyan mantong le that jameun. Tapi meunyoe inoe nyan ka peunoh deungon péng nyang hareuem, péng riba, péng korupsi, péng cumu-cumu, macam model péng nyang na ka bak geutanyoe. Ha, péng-péng nyang hana haleue di dalam berbagai macam bentuk usaha tanyoe. Naudzubillah. Nyang keu nyan hana taturi lé. Maka berhati-hati. Ya. Kemudian bék la'an nyang hareuem meunyoe lam tasawuf, meunyoe tanyoe ingin bercita-cita untuk ibadat, nyang haleue pun bék lé-lé that pajoh. Hai takeuhaleue, bu droe teumita, lumpue taroe teuhaleue, tamu'ue keudroe teuh lom, eungkot tayak keumawéh keudroe teuh. Tapi juga meunyoe reuncana untuk ibadat hana jeuet troe-troe that. Sabab meunyoe troe nyan, nyan han ék taibadat geuhon. Pruet geutanyoe beuh. Ha, meunyoe ingin taneu bukti nyang keu buleuen puasa. Neu pakon mangat bak taibadat buleuen puasa. Mangat that taibadat buleuen puasa. Nyan ék tabeudôh, ék sabe-sabe, ék taibadat nyan taraweh, ék nyan. Dit makanan, tapi meunyoe ureuëng lheueh buka puasa nyang geukaza ata bunoe, geutunda ata bunoe, cot uroe ju geupeupah untuk seupôt sigoe, nyan han ék nyan. Nah. Ha? Jadi musu pruet teuh watée troh saat geutanyoe seumbahyang tarawih. Ha, ida bodoh. Jadi sebenarnya cit meunoe jih, tarakheun nyang harus tabimbing, tadidik droe, tajaga tuboh droe lé phon daripada makanan. Jadi makanan nyoe bék terlalu jih that, bék terlalu meucéh that, bék terlalu mewah that. Jadi pakon meunyoe ka meucéh nyan cukôp le that lôn pajoh. Meunyoe hana meucéh nyan, ha, sebenarnya jih meunyoe na ureuëng inong nyang geutagum bu hana mangat, alhamdulillah that, hana le pajoh bu kali nyoe. Nyoe kon balek tanyoe, beungéh teuh. Beungéh teuh. Ka salah, nyoe le that ka salah dalam udeb. Hana pat tapeurbaiki lé nyoe. Ka keu lagée na nyoe. Kiban nyang mungken, tapi beutateupeue droe teuh. Paleng kureueng lé beutateupeue. Nyang meunan teuh meunan jih. Nyang geubi pajoh makanan nyoe, makanan-makanan nyang hana gét ata nyan. Dijaga. Peue ka nyang tapajoh-pajoh beurokon man putra man nyang ka laba that, ka abéh sigoe. Ha? Man ka meuploh-ploh thon ka mangat beurokon na. Ka 40 thon sapo ka man ka han sép lom. Ha, jadi kata, oh, tapi tetap jiwa tanyoe ilakée nyang mangat, nyang hawa teuh. Ha, pokoknya nyang hana mangat. Nyang laén mangat nyan pih irasa di tuboh nyang hana. Meunyoe nyang na hana mangat. Nyan na hék bacut. Nyang hana nyang keu nyang mangat. Peue meuseu teungoh hana. Musém boh drien nyoe, hana boh drien nyang keu nyang mangat. Meunyoe ka le-le ka hana mangat lé, sabab ka na. Nyan keuh meunan syaitan jipeungeut tanyoe. Sehingga habéh watée baya mita lé. Ka habéh musém boh drien na. Nyan ka meuri mangat lom. Ka mulai musém, ka hana mangat lé. Meunan. Jadi nyang keu dunia nyoe selalu ditipu geutanyoe. Ha, dipeubimbang geutanyoe, dipeusah geutanyoe, sehingga tanyoe hana keunyamanan teuh. Tawoe rumoh tiep bajôt bucok uroe hana nyaman, di seupôt pih hana, malam pih hana. Nyan meunyoe terus menerus tanyoe lagée nyan tata cara tajalani udeb. Hana mangat ngon hana mangat nyan keu bak lidah nyang bak até. Bak lidah pane na man. Pakon uroe nyoe mangat ngon eungkôt masen, singoh ka hana mangat lé, ka mangat eungkôt sie keu na. Lidah ata sot sie, mangkana até hana mangat. Meunyoe até hana mangat, eungkôt sie geuhidang teuntang eungkôt masen meuda-da. Ha? Allahu Akbar. Nyan peureulée geutanyoe cita-cita untuk jeuet keu ahli ibadat, maka kurangi makanan. Maka dalam ureuëng-ureuëng khulwah nyan dit geubi makanan. Meunyoe ureuëng suluk nyan dit, lheueh dit makanan, man ureuëng suluk bak tanyoe ka gura bacut man. That le-le makanan troh gampông. Hai, padahai nyang tujuan jih nyoe peudit makanan nyoe hana. Ketika telepon aneuk masing-masing nyan, tiep-tiep teupeu guna somé. Man eungkôt gai hana. Laén lumpur gai biasa. Bu. Saboh-saboh pingan siap habéh. Maka jih pane na watée tawajoh, tingot teuh. Ha, na. Watée tabeuet tingot, ka keuh kiban tabeuet. Jadi nyang tujuan dasar meundeh sebenarnya. Untuk mangat tanyoe seumangat dalam berbuat ibadat. Yang hareuem dan yang syubhat hanya saja lazim akan engkau oleh menjauhkan karena lhée boh peukara. Nyang hareuem nyoe beugét that tajaga. Bék itamong lam pruet teuh ata-ata nyang hareuem. Bék tapeukeue-peukeue. Tapajoh ata hareuem nyan bék tapeukeue-peukeue. Tapajoh ata syubhat nyan bék tapeukeue-peukeue. Bahaya bagi até tanyoe. Ha. Tahindari, ya. Gasien ka gasien, gét hana bu geutanyoe daripada roh meupajoh ata hareuem. Hana bu, hana tem ninggai teuh. Jadi seulamat. Di donya nyoe pun salah man. Deuk keu deuk keudeh. Daripada troh ngon ata hareuem. Taéh bak ata nyang hareuem, taduek di ateueh ata nyang hareuem. Peue arti man tuboh tanyoe singoh geusiksa seumeu udeb teuh watée saát uroe akhirat. Nyan nyang meusti tajaga. Nyang peurtama, pakon harus tahindarkan daripada ata nyang hareuem. Nyan ban. Kalon ureuëng-ureuëng jameun nyan mita péng jak u blang keudroe geugai hana. Hana fasilitas mudah that. Hana le-le ata, hana mewah-mewah udeb. Tapi ata nyan haleue daripada ata nyang haleue. Akhé jih aneuk geuh nyan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang sukses. Jeuet keu ulama, jeuet keu peumimpin, jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang gét nyan, aneuk-aneuk ureuëng awai. Inoe kok hayeue-hayeue nyoe, kok mewah-mewah udeb. Ha? Ya. Kok raya-raya jabatan ureuëng dum, tapi aneuk geuh jeuet keu ureuëng nyang peurusak agama, jeuet keu ureuëng nyang tukang peuhanco agama. Gara-gara makanan hana gathée dia. Ya, jameun meunan le pesantren, ureuëng lurus. Inoe pesantren meusaboh nyan, tapi ureuëng lagée biasa sagai. Nyan, mungkin inan penyebab jih. Man, tapi tanyoe tugas mengajarkan, ajarkan, tugas sampaikan, sampaikan. Putra, pakon geuyue peujiôh droe daripada nyang hareuem? Karena nyang pertama, mangat terhindar daripada apui neuraka jahanam. Nyan tujuan jih. Karena udeb nyoe siat sagai. Ha. Jadi, tujuan udeb untuk terhindar daripada azab apui neuraka jahanam. Jadi, lé tapajoh lah hareuem, watée ka lhée goe memang gagah that nyoe. Ha. Le that harta teuh. Peue teuma le harta? Meunyoe lam agama nyan ureuëng nyang kaya deungon harta nyang hareuem, nyan jeuet bi zakeuet keu ureuëng nyan. Geukira ureuëng nyang miskin. Memang kameue ju hana jeuet keu peukara lé ata nyang hareuem nyan ka jeuet keu ata nyang hal biasa lam udeb tanyoe. Nyan hana tasadari ata nyan. Neukheun lé Allah Taala, "Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman innama ya'kuluna fi butunihim naran fasayaslauna sa'ira." Bahwa sungguh orang-orang yang memakan mereka itu akan harta anak yatim, nyan jameun. Jameun rata-rata ureuëng peubuet hareuem rot pajoh harta aneuk yatim, hana rot laén. Ya, inoe dum ka, ya, dum ka ata-ata nyang hareuem. Mata boh nyan. Nyan jameun harta aneuk yatim. Nyan neupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang pajoh harta aneuk yatim, ureuëng-ureuëng nyang pajoh péng hareuem, péng nyang hana beutôi, péng nyang menzalimi ureuëng laén, hanya saja memakan mereka itu dalam perut mereka itu akan neraka Jahannam. Nyan nyang hana tada teuh. Lezat that teuh, ié gob nyan teuh tiga geuh duek pajoh makanan sijuta. Pi péng-péng hareuem. Padahai teuh kalon lé malaikat teungoh tapajoh apui. Teungoh tapajoh apui nuraka. Nyang keu lagée nyan. Jadi uroe nyoe duek lé geutanyoe pajoh ata nyang hareuem singoh angkeuh lagée ureuëng nyang pajoh apui nuraka. Naudzubillah. Fasayaslauna sa'ira, kemudian lheueh tapajoh-pajoh apui, geulempar mereka itu, dihalaukan mereka itu akan ke neraka sa'ir. Dalam hadis yang lain, Rasulullah menyampaikan, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka Jahannam itu lebih aula. Maka tuboh geutanyoe pantas untuk geuteuk na di uroe akhirat. Karena tuboh nyang jeuet daripada ata nyang hareuem. Ha? Ya, nyoe tapajoh makanan dari makanan nyan keuh jeuet keu darah, dari darah jeuet keu segumpal mani, lahé aneuk geutanyoe, rayeuk aneuk geutanyoe lam kandungan nyan deungon ata-ata nyang hareuem. Nyoe nyang ya ada. Udeb donya nyoe siat ka. Ya, dua geu saho taeu nyan ka hana lé lé ureuëng. Dua geu saho taeu ka lé habéh sidroe. Tajak lé siat treuk ka habéh lé sidroe treuk nyang laén. Tapreh-preh tanyoe pajan ka. Siat, sempit that kehidupan. Maka beuhati-hati that. Talakée lindong bak Allah, tayue jaga droe teuh. Nyan beuseulamat daripada ata nyang hareuem. Naudzubillah. Nyang keu meunan, tajaga, man paleng kureueng, bèk le-le that teumajoh mantong. Teukeudi ata hareuem hana le that. Ha? Hana taturi inoe ka hana taturi lé, ya. Toh nyang haleue, toh nyang hareuem. Hana soe peugah-peugah pih. Ha. Roh lé tapajoh ata nyang hareuem, roh lé tapajoh ata nyang syubhat. Nyang keudua, bahwa sungguh ureuëng nyang makan nyang haram, ureuëng nyang makan nyang syubhat, nyan matrudun, itu yang ditolakkan, tidak diberi taufikkan untuk ibadah. Nyan nampak nyang geusampaikan. Meunyoe ureuëng le geupajoh ata nyang hareuem, nyoe han ék ibadat, geuhon tuboh geuh daripada berbuat ibadat. Han ék, brat tuboh. Lagée haba meunoe, karena tuboh tanyoe lakée neuraka Jahannam. Aneuk geutanyoe meunanti nyang ka tabi ata nyang hareuem, macam model ka tadidik, macam model pendidikan tajak jok, hai tem dit, pane tem mat. Hana pernah tapareksa geutanyoe. Peue atra nyang tapuwoe tieb-tieb uroe, pane ata nyan. Walaupun ata-ata nyang rendah kadang-kadang. Hai, bak kayée gob, makanan gob, campli gob, boh tomat gob, ha, kaméng pajoh ata gob. Ha, kaméng pajoh ata, memang rendah, hai, hana teupeue pih. Tapi ada yang rendah nyan pih bisa memberikan efek. Pulom tika kerja hari-hari tanyoe cit, peue atra kheun, peubuet ata nyang hareuem, jual beli nyang haram, peue inoe, sabu-sabu, chip, oh, chip inoe upo, ya Allah. Ha, nyang ka that merajalela, yaitu chip. Nyan hana teupeue, dia pikir nyan main-main biasa-biasa mantong. Woe lé péng lé aneuk teuh. Ha? Ya cok lé peue nyang na i rumoh, main lé nyan. Ha. Pajoh lé aneuk tanyoe lé. Ha. Chip. Nyan inoe nyang mat judi. Mudah that. Bak tamé seumeujid jeuet tamé. Nyan beureukat payah tamita lampu soe. Hana hék lé. Jadi nyang keudua, ata hareuem, ata hareuem ka itamong lam ranah tempat-tempat ibadat. Pane na soe teupeue manyang. Tapike teungoh seumayang na. Iktikaf keu Allah Taala. Oke. Ya. Ya, nah. Angka ka ujong that. Agama nyoe ka ujong that. Jadi, meunyoe hana waspada, hati-hati, theun keusedihan, theun keupeudihan, nyoe bisa geutanyoe terjebak, rusak. Ya. Nyang keu le-le tameudoa nyan. Bèk le-le that tapajoh makanan lé. Ha? Bèk le-le that tapajoh. Nyan tajaga. Karena hana patôt untuk khidmat Allah Taala kecuali tiep-tiep nyang suci dari nyang menyucikan. Hana patôt ureueng nyang sujud keu Allah nyan tuboh-tuboh nyang hareuem. Ha? Tuboh nyang hareuem. Nyan hana patôt. Geutanyoe na ureueng jak khidmat geutanyoe, jak beuet-beuet ie keu geutanyoe. Tapi keu ureueng, binatang ka hana patôt. Teuka na jamé ka ijak lé binatang nyan jak beuet lé makanan. Tapi han kan, tausir geutanyoe. Allah meunan cit. Ureueng nyang pajoh haba ata nyang hareuem nyan watèe ibadat nyan geuusir lé Allah, geuusir lé para malaikat. Hanjeuet gata keunoe, hana layak. Hana layak, hanjeuet. Bèk jak khidmat lôn keunoe. Maka jih han roh. Han roh meukhidmat karena hana layak. Alaisallahu ta'ala qad mana'al junuba anid dukhuli fi baitihil. Adakah tidak engkau lihat bahwa sungguh Allah Ta'ala sungguh melarang ia akan orang yang berjunub daripada memasuki rumahnya? Ureueng junub mantong, dub junub nyan, ata nyang geubolehkan, hanjeuet tamong lam rumoh Allah. Han geubi tamong lam rumoh Allah. Dan ureueng nyang meuhadas han geubi sentuh kitabnya Allah. Dalam ayat Quran, "Wala junuban illa abiris sabil hatta taghtasilu." Peugleh droe ilèe. Wa qala Allah Ta'ala, "La yamassuhu illal mutahharun." Beserta bahwa sungguh janabah dan hadas merupakan perbuatan yang dibolehkan. Hana masalah tanyoe berhadas. Hana geuyue theun lé tanyoe bèk meuhadah-hadah lam udép, hana. Jeuet meuhadah, meuhadah laju, tapi dub nan ata nyang jeuet mantong lam agama, hanjeuet beurangkaho. Geularang daripada menyentuh Al-Qur'an, maka bayangkan bagaimana dengan orang-orang yang dianya orang tersebut itu yang penuh di dalam kotoran yang haram dan menajis yang haram dan syubhat. Apalagi ureueng nyang mengerjakan perbuatan yang haram, nyang pruet gobnyan peunoh nyang hareuem. Meunoe nyang gobnyan geupeubuet ata nyang boleh mantong lam agama geularang cit lé Allah untuk tamong lam rumoh Allah. Peue lom geutanyoe ka peunoh dengan kotoran najis, yaitu dosa. Nyang nyan mah hana tateupeue agam, hana langsong na panggilan keu geutanyoe. Ha? Ya, meunan deuh tadeungoe sinan. Teutroe deuh keunoe u meuseujid nan, ai, geutabuk keunoe uluwa, uluwa. Nyan that ya, deuh meunyo geubuet, nyang keu meunyo geupeudeuh lé Allah Taala, nyang keusalahan tanyoe nyan ka hana jeuet geubuet jeuet udép lé. Teuka toe-toe u meuseujid, bèk keunoe-keunoe, gata keudeh lewat jeuet keudeh. Beulewat u jalan keudeh. Ha? Meunan cit kan ata adat ideh ureueng Jawa jih ka meunan, watèe saat tanyoe takheun labbaik Allahumma labbaik, ya Allah, teurimong lôn ka troh meuneurima panggilan Droeneuh neuyue jak haji, ya. Neukheun lé Allah, la labbaik. Lôn hana lôn jak gata keunoe. Hana peureulèe, tapi keupeue memang. Péng nyang gata jak nyan adalah péng nyang hareuem. Allah. Wa mata, dan kapan-kapan diserukan kepada khidmat Allah yang aziz dan sebutnya Allah yang mulia, kalla, tidak sekali-kali, maka tidak adalah demikian selama-lama. Hana mungkin lé geutanyoe geupanggil untuk taberkhidmat kepada Allah, sedangkan tuboh geutanyoe peunoh dengan ata nyang hareuem. Neukheun lé Yahya bin Mu'an Ar-Razi, "At-ta'at mahzunatun fi khazainillah, wa miftahuha ad-du'a, wa asnanuhal halalu." Dan ibadat nyan itu nyang ka dikhazanahkan, nyang ka disimpankan di dalam lemari-lemarinya Allah, nyang basa geutanyoe. Jadi ka geusimpan di dalam leumari nyan, nyang kunci leumari nyan doa, meunyoe peureulée geutanyoe ibadat lakée doa beu le, yang gigi-giginya daripada kunci itu yang halal. Jadi meunan nyang haleue lé baru na igoe, baru na igoe gunci. Maka meunyoe hana haleue nyan peureséh lagée aneuk gunci ka hana lé igoe, tawéng-wéng na jih bak sot puta hana teuhadap pintoe. Maka pintoe ibadat bagi geutanyoe han teuhadap. Adak geulet pih, geuseupot teuh, geuyue peubuet ureuëng gapeue geupaksa han teuhah cit. Karena putra keumeunyoe igoe gunci ka hana lé, ka patah. Nyang keu igoe gunci nyan, ureuëng doa meunan cit hana teurimong-teurimong goe doa geutanyoe. Doa geutanyoe hana teurimong, igoe hana geupaih. Ha? Igoe hana geupaih, perbaiki igoe. Dasar jih nyan. Maka apabila tidak ada bagi kunci itu gigi, maka tetap tidak akan terbuka pintu. Han terbuka pintu ibadat bagi geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tale tapakée ata nyang hareuem. Dan apabila tidak terbuka pintu lemari, bagaimana sampai geutanyoe kepada sesuatu yang ada dalam lemari daripada taat? Nyan logika jih. Jadi taat ibadat nyoe ka geusimpan dalam lemari, nyang kunci lemari nyan adalah doa, mohon doa, kemudian nyang igoe-igoe jih adalah ata nyang haleue. Jadi bah deh. Bah udeb dalam keadaan sederhana, pas-pasan. Keupeue teuma mewah that, rumoh mewah, moto mewah, kehidupan tanyoe mewah, ureuëng-ureuëng galak geutanyoe. Tapi harta nyang tareumpok daripada harta nyang hareuem. Karena rezeki nyang paleng rayeuk sebenarnya jih aneuk nyang saleh. Nyan rezeki nyang paleng rayeuk, harta nyang paleng rendah nyan. Beupeue teuma lé harta le that, aneuk teuh cukup hana tatong peugah. Cukup meutuwah. Jadi hana kesenangan, hana kebahagiaan. Ya, jadi rezeki nyang paleng rayeuk aneuk nyang saleh. Walaupun tanyoe udeb miskin, hana sapeue na, susah lah udeb, tapi meunyoe takalon na aneuk nyang saleh, ahli ibadat, tenang tanyoe, nyaman. Jadi nyan nyang hakikat rezeki nyang paleng rayeuk nyang nyan. Nyang keudua, rezeki nyang rayeuk nyoe keusehatan. Adoe ureuëng susah udeb, lôn hana geubi sapeue lé Allah Taala. Sehat that murah nyan, keupeue teuma péng le, tapi geutanyoe hana sehat. Nyang paleng rendah sebenarnya jih harta. Tapi itu nyang meudoa keu harta, tapi keusehatan hantom som doa meusigoe. Lheueh na péng meusakét treuk. Hanjeuet tapajoh sapeue sit lé. Siat kaméng, gob nyang pajoh. Ha? Tanyoe takalon-kalon mantong. Ha, jadi nyang keu nyoe keuh. Jadi rezeki nyang paleng rayeuk nyang tameudoa uroe-uroe malam, aneuk teuh nyang saleh. Nyan nyang paleng bahagia tanyoe dalam udeb teuh. Meunyoe na tareumpok aneuk nyang saleh. Meunyoe hana aneuk nyang saleh, hana. Nyan nyang payah. Nyang laén jeuet tamita, meunyoe nyan hana teupat mita, taneuk mita aneuk ureuëng laén. Ha? Nah, jadi nyang nyan, aneuk nyang saleh. Kemudian nyang keudua baru keusehatan, nyan rezeki nyang rayeuk. Nyang keulhèe baru harta. Jadi nyan tingkatan jih nyan. Nyang ureuëng keu harta, tapi watèe kana harta meuhana teuseunang cit. Pane seunang, lagèe bak meunoe. Peuhabéh lé aneuk teuh, icok lé aneuk teuh, ka idrop lé aneuk teuh, idéh ka tatuboh lé ata nyang kana. Jadi hana sép-sép. Hana apa-apa lam udeb. Aneuk nyang saleh. Nyang ka aneuk nyang saleh nyan, nyan tanyoe na ibadat bacut meurot droe teuh. Hana peundidikan agama nyang treb tayue beulajar. Ka. Nyan nyang doa nyang paleng rayeuk. Ha? Aneuk nyang saleh. Jadi nyang nyan, tanyoe ureuëng agam nyang gohlom keuluwarga, mita ureuëng inong nyang saleh, baru na aneuk nyang saleh, hai tem sapa. Inoe ureuëng inong hana saleh, ureuëng agam hana saleh, kiban cara? Na aneuk nyang saleh, hana mungken na. Bak ui teubiet boh meuria, pane mungken. Kecuali inoe, ya. Oh, meutoto, pan, na bak meuria, na bak u. Nyang keulhèe, bala nyang keulhèe, padum boh ka bala. Nyang peurtama, gara-gara tapajoh ata hareuem, lagèe tanyoe pajoh, peue kheun, lagèe tanyoe pajoh apui nuraka jahanam. Nah, dan bèk tapike tapakat pajoh ureuëng laén ka glah tanyoe. Ha? Ladôm hana peue nyang lheueh tacok manok goe saboh, hei ureuëng laén lam pakat pajoh. Nyoe sang ketika tapajoh ureuëng laén ka bacut sapo. Hana bacut sapo, nyang saban mandum. Hah? Hana bacut sapo. Jadi, tanyoe saban mantong peunoh sinan. Jadi, nyang keudua, ureuëng pajoh nyang hareuem geuusir daripada ibadat. Nyang keulhèe, ureuëng nyang pajoh ata hareuem dan ata syubhat, itu mahrumun min fi'lil khairi. Itu dihalangkan daripada mengerjakan kebaikan. Jadi, hana jadi berbuat kebaikan. Harôh daripada berbuat kebaikan. Harôh tapeubuet kebaikan nyan ngon gara-gara tapajoh ata nyang hareuem ataupun ata nyang syubhat. Syubhat nama syubhat. Meunyoe ata nyang hareuem ka jeulaih ju péng nyang dimita nyan daripada hasil ata nyang hareuem. Ha? Harta rampasan, harta pencurian, harta riba, nyang lagèe nyoe dari chip, dari sabu-sabu, pulang dari peumaén dum nyoe. Na teupeu that le ka permainan-permainan nyang hareuem. Jeulaih ata nyan. Nyan ata nyang jeulaih ata nyan, nyan keu hareuem. Syubhat, ragu-ragu tanyoe. Ragu-ragu. Tapi ata nyang ragu-ragu nyan sebaik jih juga ditinggalkan ata nyan. Maka jika kebetulan baginya oleh mengerjakan kebaikan, maka dianya ditolakkan di ateuehnya ketiadaan diterimakan. Teukeudi tapaksa roh tanyoe nyang tapajoh ata nyang hareuem, hana tapeudeuh tanyoe seolah-olah tajak ti ibadat lagèe gob mah. Meunoe peugah ka harôh meujak, teukeudi tapaksa roh tajak, hana teurimong teuh. Hana geuteurimong. Keu lagèe haba meunoe tanyoe. Ha? Maksud tanyoe ka trôh jamé. Ha? Na binatang jak hidang makanan geutanyoe, ka hana teurimong kah? Ka hana teurimong, ijak cit, adak ijak pih hana teurimong. Bèk droe keu beuet ie hai, bah beuet lé ureuëng laén. Nyang keu nyan, nyan perumpamaan jih, logika jih lagèe nyan peugah. Maka di ketika itu tidak ada baginya daripada demikian kecuali nyang keu anak dong, nyang na hék mantong, wal kaddi, susah mantong ya. Dan habéh watèe ya, habéh watèe mantong. Dan tajak u blang-blang ka jak ka keumeukoh lom, ka ada lom harta. Ya, jadi nyang keuneuk peugah nyoe, oh, kon berarti tacok kesimpulan, berarti meunyoe geutanyoe ka tapajoh ata hareuem, bèk tajak di seumeujid. Kon nyan nyang keuneuk peugah, keuneuk peugah nyan dub brat ureuëng nyang pajoh ata nyang hareuem. Ya. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa saharu, wa kam min saimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wa dhama." Banyak sekali daripada ureuëng nyang qaim, yang bangun di waktu malam, tidak ada daripada bangunnya kecuali menjaga, dan banyak daripada ureuëng puasa yang tidak ada bagi puasanya kecuali hanya menahan lapar dan dahaga. Kecuali nyang keudua. La yaqbalullah salata mri'in. Han geuteurimong lé Allah akan seumbahyang sidroe-droe manusia nyang dalam keurongkongannya itu ata nyang hareuem. Jadi makna hana geuteurimong, hana geubri pahala, sah, sah. Tapi han geubri pahala. Jadi hana sapeue na, uroe akhirat tanyoe hana sapeue, hana sapeue na. Takheun lom peue padum lah. Nyan tanyoe ata nyang hareuem. Ukeue ata kureueng peue lewat, lewat lah. Ukeue ka keuh geuyue sit tinggai ata nyang haleue. Ata nyang haleue meunan geuyue tinggai. Hék teuma agama. Ka jeuet kheun di ureuëng awai nyoe meunyoe dapatéh haba agama, u teupeu kam antara rupa rasa. Artinya haba nyan sebenarnya ka ubé buet. Hana meurumpok rasa u teupeu kam, u gét-gét meurumpok. Jadi arti jih udeb tanyoe meuagama nyoe cit perjuangan, pengorbanan. Cit dalam susah bak tapeulihara droe daripada peue nyang diinginkan lé jiwa geutanyoe. Hai memang nyang inginkan jiwa meunan. Duek-duek mantong nyang tiga-tiga sim padum geu ka di na péng, hana payah takeureuja. Ha, nyang takeureuja hék geude-geude nyan na. Ha, hék tayang mutoh nyang ban beungoh ka payah tajak palée saboh. Alian pun kheun. Geugajoe saboh. Hék lah dari beungoh sampai seupôt lah. Jadi meunyo jih hana hék. Tinggai tiga-tiga mantong, tinggai teubiet lé péng inong keudroe. Ha. Jadi si mangat, ata nyang hareuem nyan si mangat. Mangat irasa di tuboh teuh mangat.